babuaris nga kwa bania kren bat phi hakane ka step kumuwei na ki nong yale hilste te phin sobha bani thu yangi hakano kadur phia don banta munshwa hakajing yale yaka hilste pi ege to kisnem reo pun yo tomo te nya enroll kung volunteer ako to kapor lang day bay tang hawi ka sing ke PHLC ka don ka to ka bagiong ka kiong ka non-violent direct action volunteers te nga ngalong way nagi ki organizer hang ni hamulay te kaya dyan ka to hakapor pagkinang doon na ka PHLC hang ni hamulay kiong hamulay circle mo nga le bahasibon ni perlong ke volunteer training hang tai ha madan he ha ke bakiwan ki breum datang na silong re kidon na siya baru kum na jawa na siya sisa kitai larang eu sora kum tu ban ai training kum no la da kadon ka ta ji khi ban le ka ta ka ban long non violent ban mi yang kelumar kan tu ter kaya jen gitu begini le te hak tu kapor kami kan tu kesnem reunion repoprai kalami tu kami tu jeng terwa nang sukar India bagian balada kiamat penekhlat ya kan ga relo magri thoru longgi nang ni nang kami latiba katu tegen ai no snon naga state ke bapura kan tenre kajeng penbena kalong kin ai no da kata bagi ong itu nomor state ke ba kalong mungkin ja sok state ke badang hap ya po asam tiana kata kadau nang ni mulai ngidon khalangut kita ki organizer ngilai ya gendo yo ba katu kadene na pedang jongi ho ngi tho he da kot nyelai gendo yo ba Stanley Nichols Roy te ngiyong man resign no namar ba ngingi persya ya kaneka ya kata kajeng penbena kan kat bang soto ba kini kinong yalam me PHLC kata kapor ki kwa ban pediang ni kata he te ngi persya ngi resign te ngi keren ba Stanley kata kapor uwi na kita kinong yalam jong kita ke langun udah ba masyak har ko ngor mulai kan te kajeng keren kampoy he te shua kata ni organize kabang organize mangi kalong ba ni seng ni kawai pagkan hon volunteer ng Iger Tenga ke Hill State Volunteers Ad Hoc Committee te ngi don makna khat lengut re tangkum sisngi niat sengi ngilang hadu reu pulai ngut baru khot ki organizer kaleng gari khasi ya ban yasno tilang ban persya kata ka jesngo te kanega PHLC kata kapor perlong conference sa Taigaro Hills te haturan he nang tumala kan mau syu te yo ba hoping ni pha bon lek mo ulong way lagi udang dew MLA uday udakot yung council of action din nang ilay ang tungi yung ba uday ban persya ba kan tiray na po itura kata kaya lang lalong te kaya kabami na ta kalong uba ko ping usya ba ano nakasang kata kapor tin na one pie kumta ka siya silong tengi players no tilang no bat kita kan le pulai ngot kan jo man persya ti kata kalau kajeng ya jong jele na lor pulai le lupa la beteng ti ke PHLC ongin pediang kirai de conference joki tiga ke ke bami nang ta kalong nang laseng kita kayeng ngilek ngialek na kita ki organizer ngi debate ki group ngilek keleng negara kasih jantia ban pensai ke ni pai ba
ngim dewan pediang ni kata bagi ya baka sarkar keterwa ten ring di maniale bai banio ya full state kami kita ka Hill State Volunteers Ad Hoc Committee te kami nang ta kalong ba empat le agitation kata por kadang long tang jeng organize ke ba kaleng sodong idon ki bai le cha tiki tan wa ke tan sekngi stai nang ta sejai ta hills idon ki balai ke mat kawai nang center ha jai ta hills ka ba khamya snok ti bha na lor ka tu kan na jawai idon ru na su tengah to ti hadin kata na galayai ka tu kan por ki don bundu ki orang ba pau khmat ang ne hari khasi ki wan peniaso berkata kan hon dengan dajer kerteng na Mario ngabakla ten rekat bangakan mau we nagi takirang ba udah ba ali balong hajing syau sa long kongres dan ulalong minister jang kongres dan re luan maneso we orang ba udah ba pekenteng EH pekenteng ubadeu IS officer ba na pedang kiri ulum telo ba kamakle do kata kapor nang tak don segui gui kirang ba ru babon kidon kena hikai kidon ki rang ba pokmat na kidon ki paniaso de nang yang kedok bon sena kata ka Volunteers Ad Hoc Committee ni perkat yang ba kani ka ban syule kumne tang dagi daga kanhon volunteer kampiong ni de banda seng daga parti ka ba tikna kada hang tak kan bersaseng ngene ka PDP pelong gi jeng lang gi konvension gini kita bar kumta hau banana bar ngesa seng purai gini ka seng HSBDP teu neu ba hoping ulong la thung yu mong presiden yang ngah yang sya ki thung kim da ong general secretary lagi ang organizing secretary tila sekolah long na kom secretary hibanang kong hakane ka juk ka mentang im tipshu sapang kom ya jong ke jila Hill te aku aban kili ya pi ka na ke jem ne banyo ya ke Hill ka na ke jem banyo ya ke Hill lane hakawai per ka kentin kia tu giong pi la aset pato hak por bela Hill pin soha banyo tu yang kapau bagalong ba gay namar bale ba kalong no kremdon ganyan le ka pati kana kay na kata daw kan ga HSBDP dah seng kumtar ka seng kong ngede bandai le dak action ka batikna mat hadin kan rebu pra kan ga HSBDP kala ya la ga jok leti bani le ki penlong ki action ki per ki long ki don ki jeng le kerkot ro po ya kan ga assembly man mde tang sien arsen ha ka ba kaya bajia kalong ba pi kata ka bill katu ka bagi ong Assam Reorganization Act kadang long ka bill day ban ratify the state te por bagi wan man ratify Assam Assembly day kata ka por bagi volunteers HSBDP ki kerkut juga Assam Assembly ki syakem ki brio ki don ki reo pakhmat ro ki ba syakem ki nyong ba mesyak ba benain bare udah kedon ha katu ka kot to man namda ayo ki syak doktor sadar soalang manu dalam tu kita ki kentai long keme kemasan ngot syak kem te dak ladon kata hadin kata kadon pat ka jengki ke bobot rum taban kerkut umta ten re kata kasian ke mar kem sim syo te kan ga hakapor bagedang hakapur bagi buat ban pas ban ratify kata ka bill arngut kibreu jong HSBDP we udah ba benain bare but we volunteer wanang nene maulai bekerja buat jor sapsang kira ada di pamphlet kem tu kila irung sipo kan ga assembly hall satu galeri nang tu na jerong galeri kibred e gitu kikot kita pertar tat ba kim deban kim deban ratify kanya gani kisah kem kanya marshal jong assembly kan terin lebih syare ke melabai te kala syukur nong ta
tenre ka SUV ka le mdei tangata nang ta sarane ka jing kadon ko hunger strike kabalale kidon kembalaingut kirang ba ang ta kebale ban le hunger strike kisyong kala kisyong tu kamat kaget yung gobernador sana dai kan ja teni berin tu kisyong da ban le hunger strike ka 12-hour hunger strike kata kalau ngejeng le mo tidak dien pan kata kebil lepas tu mo na lepas saya kata kebil ban pelongan tiga kam keberasa nang ta kalong ba ha kata kata masjid dan kam madon GMLA ne bat kita GMLA de budget danu kita masjid dah gitu MDC ke badon lagi ni ki lightly ki district namar ke bayaso bat ka lightly ke district council namar ke bayaso cek ban jonya kata kata masjid ka dei tangga ka negara kasih janji apa garo kami ke hills bat ka not ka Charles kim biaso de ki rapor ba ki perlong kita ki election ki session manjen kini ki volunteer ki ba jong ka CSPDP ki lai ban ker kut ya ka district council da ka ba ong ki ba kim de ban perlong ka election kan namar ngi persya ngem isu ngedum itu ya ka state kan daya kata kawin nang kita ke agitation ma ngarang ya don bentah bane yuki kakenhun bangele mai ke de babun tam kidon hado aras pa sa pusawngon ki volunteer kerkut itu de sigosel te kidon sawngot kinong yalam weu de toba Jesse Karyam uba tiroy nang toba Morrison iman kini berkhot kim don show tiba Morrison ngam tib dang imnan umla la do imru la de bantaman ba te kadai ha kata kasin ba pisakan oh tengah don te kata kata kasin mengisyak kem kano slim pisak set em ki nakila kem ngi sam ani tho mo na kem ngi ki set ne chlong te kala man long ma khap nya than nang no ne kajing bambiang syuk ka bam ka de ni katai ngi protes wat bagi don nang taru ko buldan ngi ma ngi ngem de ki kriminal pidevin panbiang ngi kajing don kam jong i nado ka syong ka sa ka thia ka dem ka bam ka de te ka government ka por ka dang de government Assam kim man se ki pan kan ria no yang isi ka hoti aga ta ka por te hadin jong i ngi tipan ka don sa ka ka hon ro ki badang peteng manele man le kum ju hi ban agitate kum ju kita ri syak kem kata kan hon ki man set sa gawati rekat ban ngi nang ta ka don sa we per ka sen sa balai ha ka ba ki le kum ju hi ki bat kum ju itu ki MDC itu te kita ri syak kem kita ka kan hon ke balai ka ka syak set slam ngi ki ba de kita ka grup ban kong bat ka ba ngi syak set ngi ki ba wan nakmat ngi syak set la jandap arbanai te kata ka bahadin iman ngam de hadu arbanai tang ba la set yang ngi ha ka ko por makimut ban penlong ya ka ka kimut ban inaugurate ya ka ton state agar ground kadai arteri April kat ka span nyopo te ngi don hajil kata ka por kita ka grup baar ba don hajil tiga tiga grup ke balai grup ladang bakla kadon hajil tenre kipat ba ki apa ke alam jong seng CSP pat kimi dagi hajar kele yang lain nadu nang tu na ki yang lain nadu nang tu na Anjali petrol pom tu syadu jengking serpis te kira di kelamayong hakpor bakawan ke Indira kan di ki pertar tak tu kan bagi protes ia kata jeng ayo kan hak arpun reu tarik September kat kelai span nyopo kawan ke Indira Gandhi hang che gau hati te hang ta la khot ru ye gini ki seng ni baper bani kan do ya ka tengi kum ka cherbit ping ile ka delegation hang ta kidon kirang ba ngar ma don lang hang ta kidon ki bai de kirang ba hak ta ke je kren ngi ong shai kan ngi ong shai ya ga Indira Gandhi ngi ong ba pe chene ngi ngin continue bani khi bat la da phimla man I state kata kabut
lada kerja kanu ke bapher temut ke sarkar ka dibanket klik ya kata dihadin mengladap keren ya kata ka indera ka ong to ngalayo sngoi ke bro ke bape ya tu ngi ai ro ka jeng to ya ka kalau ka ganja memorandum de ko ong ngansa ya keren bat ki beriu jeng sarkar jeng sepang kan ke jeng doa bat sisya ke ega bajia haden kata tang kumpa sita yang tam haden kami kan announcement how Oktober juga nya ispat nyo po ba ka government India ka declare ban I full state no ya ka makalaya da di haden ka tu ka don ngan election MP harus nem nyo po mo di ngi peniang kandidat ya petisir peniang di we na ki MLA ubalawan man ya kersan lang but ke HSPDP bayale election MP udah ubah nyota uyat keleng bat ngi ban lecture ban kersan ya ubah hoping bagi peniang yo tenre kata kesen sisa ngirem kala ka ula kandidat yang FPLC ubah swell dia itu kapor ibat asat usai olong deputy speaker tenre ka jeng sisa kalong ba kata kalong state kalawan kalau setang menteri senai ke an kumno ban pelong kami kan ke full state ke Papua ki bon ki basa kem ki khot jong ka SSPDP hak ta kapor kan no de ki do kita ke basa kem am ki ngela bat ong begitu i volunteer ki lalong ai kum kita khot kirang ba lo ki bon de ki bala sa kem teng ngomol ban kili ya pi ku ba hoping hak jingim jong u yele election umju pulut pisah ki breu habawleg kanbas election ki ay pisa yo long ka julong kumta ka por election hak por jong bohoping bang imjo ya le rekat ngam nang ban ong den re rasa ki kumta he da ki we da gitu ki breu ki baju kersan yo ba ka hak jaka bon pelut uyo pen ban ngen ngeram nda balik aki jelang ula long popular hadu kata ba kibre ki pen kham pisam tu pen tep akan ke pelakot pelayu jo buat tep de gitu ki khotiar don buat tep de lut pisar don bumta kadai ka jing sisa kata te kibre ki kadai kan kata ka ong ba ki a pisar kan jo kan ki a jeram ba kuloi ban yo jeram pa kapor buele ru ki bon kibun ki beri buat kene ki ba tre ki kam la jong rum tu ki ba ajeng kersan kan yo bani aram de ya kata te kam de sho ka ba sho ba sho tu pen he na pen red na reu don we nong kersan na sata sikitan nong ston ni ya kedo ada sekosil ha kata ka pore man sho ba hoping uniam utau mama hoping de kibreo ki sotenan ba wong lele sa sen ketukusin ke bakado boyale wongin penjob hi wong kumno pi ong tang don bon kibreo ki bakre badiale pasya wong gen dale umno kenomla namal kibreo ki kersan bayo wong pitip bale kata walong ba uneu mama ya rab bagi kibreo klam da khen bagi rab bagi kersan na ta kadao ki don ki businessman ki kontraktor ki kita iru haba ki pan je rab tu ya rab bagi ong te ki bagi ki melir ki rab pom ki bagi ki bel ki rab makna ro ki kwa ban layo bainong ya ka je rab karbo bo pe kum judon pan bainong na ta kadao ki kibreo ki ba na ka por election to ki wan hi ban ai je kersan te kata kalau ke sisa be kata amde be thu dak bo hoping re ya thu hi lagi breu gitu ba na kita nya bas kan kiong ba ule ko ta sisa daula le mo ki jingelang ngayu tangat ne hak por ba kidon kata ka di sen ba ule mo ki jingelang kadon sisen ki jingelang hamairang ki jingelang pai ba ka ba he ba haba udah keren ba hoping pai ba udah ki hajar dong ya lum ha namar ki kadang election meeting pi ki kat nang keren ki we
dakut ke tukapor jo ki ai sekiwe hadin pula dep keren bah ping nang liang keseng lah jong dau lek no pai ba upra stang no kan tenang tang ya lek ni poisa hakata ka jo keseng ni poisa seriang do kata ka de kesian ka banga de wan lek satura ban lek ya rap lem ye gitu ki ramba na Garo Hills ki election tiang ya lek rekat hado dak jo kali na poi haro dia baru kerja ko ukuran coba raisen osor te upat ba dabon ba raisen kata ka pori mat chebde ju buat CSPDP we le ko independent ten da bor bu wan ba peng yang tang chula yang hiban kren ke platform kipat ba ki wan mi biang dagi hajar dak ya i te hadin kata teng yang khlan nang ta teng nging salai no Garo Hills ba peng iman usah hariang do so penting ban continue ya kita kijang lang kijang kan kata kalong ka bang yo te ka jingkeli jonga kalong kumni ka HSPDP ka de ka seng ka bapila thau halor ka norim ban yele Hillstate te menta ka ai ka khobor ka bapidon se ki nongyalam jong ka de ka seng menta pi ka khobor ka bang dai ban ai kalong ne mo nado pas dang hadin manglayo ya la jong state ngidon gitu ke manifesto ke bang Ishon ngong ipi gini ikut besar ke beliau syofi hai kayak ya senubok bawai buat orang ba oba lomba yang ikut Islam bobok rekod udah ubah rejoy kongsya ulah yap no pi re kidon ubok kopi bahai itu ke berendam badigi bagi jeng tho bat kini ke manifesto ubok bah hak itu ke manifesto kadon ya kani ke magasin katu kade jeng batai ha kaba hadin mengiyok mengenai ke state ngidon kampat kuno ban sensyar kan te hantang ngila tho kan ya jeng dot kam kuno ban penroy pensan ya bat kade ke CSPDP ke bayale nado pas dangan OYP hak jeng ade bau boundary unu pol usam kabayade bat ka Assam la ne bat ka jeng ade ke international border Maria yo state mendon gono ko be seng ba credit boundary ni na liang aja sepi keren ni da ajeng tho ro ba ka de ban kan thup kum ta kan ka de ban kan thup ye boundary kum bagi de ban long kan de ban su e kum tu nakaliang ke Garo ro kia contribute nakaliang jong ye ngia contribute dengan penmet lang amut ke Garo ke balong HSPDP kan tikaya kan yo pi kan ke jing ki border mana boleh kadai ke jing ong tu presiden HSPDP kan badam de he ba ole oba hoping kita ki question yo galang pi bat we ke no mi mdon batip bobon kim tip te bat ke ni dong mi khmat ro bo openg marwe utip hai namar bah kapor bulong AM ada council kadang long tangwe ke council ke United ke si Jan Hills ulah sang lut ini ke border baro ulit tur bar utip hangno kata kadon hangno kata kalau ko bapla bang EU udah trace itu sisa bat kata hanya wel setairo udah itu kena he kita ke border baro tiba don hang tu kuat ban penbaik kan kumno begini kin ham hakapor baga CSPDP ke sensyar lang hapo hakani ka Meghalaya government hakita kipor imat de ka tu kapor ke nyo popra ter kum tu ba openg tu kapor ulong MP magana rew ya selok bat kani ke bali ba pakai membalong mu revenue minister ni de CSPDP uru pediangan yang kita ki jeng kedau kan nomor uru tip ngai mar ba bakem dela deru stik hanya dia oleh pe kidon ke jaka ke ba deban hap kan kum ba jam ta kadon ke jeng kene pot tu te amut ban kali ya fi gumle phila ma ya ki jingele ki ba e kum ki volunteer ban yele ya ki Hillstate phila set patop ma phi lembat ki polok bu phi menta ka jella kan don santhosnan te ka ai ke jing i jong phi ngila ki se jrom na
ngine haju na ngila nang hiar pun ban sepo Tengam nak man ong hondre kat mengiu hi nagi ki report ke magi pau ke media kidon ke ba internet kan pidang meneng nang i ke tu ka paper ka imat ka selong time dengan tu ba kat kum ke report ka niti ayok kapan baka may kalaya kada away ni state ke ba duktam mulai kan kalau long ta kan tigi beri ki keren bay kata mendai ta hagi media an rewat abaya keren sini setairu kidon ki ba compare si sena bangilait ya gendo ya ka por ngilait mga baduwe nong hikai college na Shillong College ngilai kendu ikan education minister ketika kong amparin kata kapor ngiya keren sepang asam namar boleh kata kapor ngiya le kan ba boleh him ai pension kan ya gini ki no hikai ibla som tan dingla ai da scheme ro yaki te ka ong ngila persiang man ka ong ni ko ngila persiang man walut ya kilan re ngisem magalong ba ban ai pension tingyo ngi balik ka asam ka kala ban ai te ka ka asam pat ka de ka ri ka ba bon ka jengmi ka don oil ka don ka tea industry betul te kata kalong ka jengnya compare te re ka ka bagi gri bentagi keren nginu me keren ni ka asam ring ni keren para state barit kia compare ka ni ka Meghalaya bar kami Mizoram kisem bar Mizoram la roi sipun hagi baru mat kalong ni ka basisyakan ka makapao na ke media kan pai manta ha Meghalaya ki bud ban sna medical college seduk manta 4 UA sino ka Mizoram manta ka basna tangkawe kala sedang man function nang ta sigbay udon uway layo pastor haway ka jeng keren usukran ko maganuksa wang ba kami soram kadon jeng mi ayu kadon hari joki don tang sej berbiskot hendrai kila ban roy ka jeng roy joki ka kaya fer sibun bat ka ne ka jeng don hang ne Meghalaya ha ka ba mangi ki jeng mi kibun mendai tang balong kami soram tang sej berbiskot kan te ka ai mangi ka long ka ba ngidon kam mandon ki kumakapau he ngidon kam mandon ki nong yalam ki batmai ki ba tre shisha na ka banta state kumbalakno kumba ki brio ki ba long ki nong yalam ki nong mekman ki tre na ka banta la de ka jaga bagian tre na ka banta ka state kat bangi so tho bat ka long ba kini ki nong mekman he ki de ban keren nang kong na ka banta ka state hadian kan sawan ka kam simet kan pawai mendong ban nom klet ya ka kam simet buri udah meniyo ya ka ba ma bau tre tenre ban su im sngi patang na mentai la dir kam long iman kita gila man long ge ba wan rai nganut batong bagadon ka jing hiar agaliang jing bagaya na kata api ngai gi don kiseng kai ka kesiu bat kai betul ba penpau entah yang ba hakan nga snem bagan don ka nyira ke ga son po snem ngi num tre bani sim mata mar ngi mi ka jeng roy san po snem ka state kala yan bat ka long sisya kam ta ke ga baga Meghalaya ka de ki project ki sakut lut ka way room de hadu mata nang ta bangi page agi leti ki sengkin kadang kambaha gitu ke snem ki banang kong bani ka long mata kat semua village kadon ka jeng urut ka jeng nam udon uwe ka jubab ka bagi ai kalong udon bisa udon tang uwe as officer bula som taj ubong ba ban sna surok te don bisa namar bele kiyo na ka central government re ban sumar de kimla uong ta uong kimla ban sumar te ngarung kubur katakan habang iya chana sitai teng ilamp katakan jeng sisa kan itu te khado ngakwa ban kili pi bu kowe pi de no hikai khasi menta la bon phosnem pi la shong thai na ka kam
kumno pio I ka jinglong jingman jong ka ktin khasi ha kini kisui Yung ka kitin kasi. ktin khasi Pi ka kitin kasi. Hakoy kaliang ilong kalaroy. Kalaroy balay naman. Kanay yung alat yung ka ban panon kami ka kitin kasi. Ha doon university level kalalong siya. Di mentah ka basa akut ka di stang baka niyo recognition baka long gawin nagi official language nama hari India gidon bun ke official language nalor ke Hindi bat ke English wadang iyo ay ka ala jong official language so se wat banile ay ka di examen all India ro ila kakasi kala banlong gawin nagi subject bangila manile de nagkata kan ba kata kalong gawin ka ba kailang day manile wala lang roy kumta hakiji keren bat kajeng roy yung kitin kasi ngai kitang don kam bat penroy kidon gini ginong to lang bagi kot kubor kiba persyang hoy ban say yang tu kiba pen ki utuba sumar sing sawian haba to umtu haka nong sanyima kitin kasi kiba per kalong basutunan ladal compile bahaya katu ka ia gitu gigi jeng to jeng ba sumar sing sai kan long gawe ka encyclopedia ya kitin kasi lole sisa ga wadai ka kamaram ngidi man aji ro yo tu berang ba boleh rom tu ten re gidon ro gi ngadot badong gidon ro gi jeng pendon kam bakla paro ya kitin kasi ngan aya pi wi nuk sai baret ba ya kabang yang dang lok jong arang yang keren namar iru ide bahika kasi nalor ide MA ba ke English te ngi teng gidon ki beriu hagi jeng keren bat hagi jeng to ki pedon kam ego be ke tien agar kom go bakla kata ke tien galong bakiom kareu kun thei pi ke jeng sultho jeng hi kani ke tien reu kun thei kam de ya baro kai kan thei kade ye gitu bagi orang akten parang ki wido ro ang jeng sisa ki de gitu ki wido ki balano karta kan dai ban ong bat ka kan thei kan buon ki bakla yang ki kiri ko thei ki le ko ta dai ban ong bat ki kan thei ki le ko ta kan ngim ju kam penon kam kelumar ka akten habang yo riu shen rang kada sai Riu senang dari siau kabut uberiu baslur. Riban ong riu kun thei bar mulut di baro ki thei kam dei. Kata kalau kejik sang thu jeng ikan. Ku mikir ki la don kam mane keren hagi nu ki seminar nagi jelang ki be dei bag tien kasi. Te ong yepi bagi dan don higi benta ki bang dei ban penriu spa ki tien kasi. Tien kasi kejik sisa la tapi lumlut ia gini ki tenat tien ki badona kelengger kasi jantia. Ban sim mi kino ki ketien ki bam don ban bo ha ni ka ketien kasi ki bang itu ngi pule kan reus pa syo bon spa sya ban ni balong mata pi le hang ni hari jogi ka pala kalong ba man ka sinong idon la ka jogo ketien kan ni ketien maulai ka don la ka jong ketien maulai ngi keren hang ni pe sore ban ketien ki bang keren te no kse Mre bat ka belem ka miedai. Bat ka nong krem ro ka miedai. Mentang ne selong uno malki uno malau yo song thu bane keren ha. Ten re ka phala ka long ba. Ka do ne ki per unong thmai do keren ki om teng sei pendon kam lo kwat ki om akten malem. Ka do la ka jong ro kom keren. Bat sa ka wai pat ka de ta ka wai ka kten. Ngala lap ya kata ka jeng sisa Cisin ha penuruslah ketika por election tu ngia sa amir hayeng iwi temen kadon gawe ka kena kan thei ka bawan ha kata ka yeng kawan ye wen su borda mat na sa sikitai lang khat na sano kawan ra do khai dai temen kata kena samla ka keren ye tai temen ibadai nong lamen da kiten penuruslah itai juga biar kata ka thei da kiten la jong la kiten la men klem bakla ke so thu tik kata kalong kajeng long jong kiten kasi ha ki naga kam long ta wat ki misoro ki sudon gatu ko ji so thu re
hang ni kasi kata kalau bapla ha ba na gawe ka jaka shwe ka jaka ya so to bani keren nga keren la ka jong ten tu keren ka jong ten ki so to tik tik de kini ge long je ba kanu kuno ka sunjuk kasi kadi ban persiang bandar lum ada berhenti ba kan penerus pak juju sia jar sa ya ten kasi ban ka ten kasi kan da long si sa ten ke bapura nginum dah penon kam than ini ten nang wei mta ki bangem ki ongem don re ki don ki badon ki bangi don la dangi sim da kawai baka kantin nang dong na ka benta ka tu kantin ba don ka don penolong jeng thoi ka tu ta ka lo ki jeng is pa kantin kasi ti don kam si saban penroy ki jeng tho ka labon dai banang penroy su bat ka long ka ba itanat mata hawa kini ikut kubor ka mampiru pia penmi ka tu kasi ki ba bon ki jeng tho jeng tar kini ki Arab sujuk ban penerus pak yang tinggal si kumalong ki bagi ketir English roy ki yang badai lengba ki jeng tho he ngi pulih ya ka English bagi don gitu ki old English ki ba pulih ya ka por shua jong Shakespeare kaya per bak labak na ka English ka ba don haden na do spelling do kay Henry lapan jeli ya ka tiga ketir kasir kalau ngunjuk ki ong ka por shua jong sedem khat kendai spa ngalap ki don ki jeng tho ong tu ki bagi don ki spelling buat ki jeng keno ki ba mental pen beje ki di hadir ka khat kana ispa lanang penjanai hadu bagi dapoi segene ka por ba menta tinga ngayu i ba ka lawe jo kitin khasihi ka don ka ba don ka jeng kermen bat ka syong hangi ki beriu hi ba ngedle ka menu ban kham ban bahaya ka kuma ong biang saja sen dan ngilum lang ya gini kitin baru ke badon keleng sodong gari da gila ban penroy tang para tang nak kitin la jong ru nak lengkha la jong ru ngila sibun ban penroy kitin kasi kita kalau kerja i jong kan to kaya dia ba kitin kasi kan Como sibon to